Shvngbe kaq svng pàmvrá dèní tashìlúnlv́m Gvray mòngkà taq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 11 ciq kèní 28 ciq høq tashìlv́m wàí. Angmaqí yvdv́ng pv̀n tá mvnò nø Yerusalem svng angmaq tuqlv́m wáshì dvgvp Gvray móngdàn nø cv̀ncv̀nni búnglv́m dv́nshì pà íe wa bashàrìí dvdvmò rvtnø Yesuí kàshvbung vrá tiqlòng shø̀nòe. Angí shø̀nò we nø dvgùng vl we vgo zǿmshú tiq pè nø koqkv́m vyā vtoshìlv́m dvpvt vrúm móng svng dì dá ngí vrá vdè móng svng vtv́nglv́m dvdvmòe. Wekvt ang vshuq 10 gǿ svng goatnà dá ngí gùmsùng 10 mìnà angmaq svng tvlēò nø ngà mvtuq rang dv́ngte yalòngí wulaq èwà dánøng v̄lòe. Iwe ang bashàrìí nø ang svng shvngōshì rvtnø ang mèpvngpvng vsvng dvzv́rò nø nøngmaq nø yapè svng nøngmaq mvdv̀m koqkv́m wáshìlv́m lòng svng mvshùngí v̄lòe. Iwe wepèí koqkv́m vyā vto lún bǿà dá ngí vtv́ng ráì kvt angmaqí wulaq wàò yv́ng kèní kvdv́ngte po lúnvpmà we svng shálv́m dvpvt angí gùmsùng tvlēvpmà vshuqrì svng go dvzv́ròe. Nv̀mlat pè dì ráì nìnø vkàngpèá nà gùmsùng 1 mìnà lùngí nø vrá 10 mìnà po lúnshì bǿì v̄lòe. Angkàngpèí ang svng vdu døni èwà bǿà vshuq shvlá pè nàí nø cv́m vtv̄ng we bv̀nlì taq nøttǿng kv́mv́m nàrv̄m rvtnø wamà 10 lòng svng øp dvzv́re v̄lòe. Vní pè wapè dì ráì nø vkàngpèá nà gùmsùng 1 mìnà lùngí vrá 5 mìnà po lúnshì bǿì v̄lòe. Angkàngpèí ang svng nà svng gø wamà pungwà lòng svng øp dvzv́re v̄lòe. Vrá tiq pè dì ráì nø ang svng vkàngpèá nà gùmsùng mìnà nø pàzitní mvchikngò nø gv́lvng yv̀ngà pàwálv́m wani nà nø nøtzaq pè èí rvtnø nà svng svrenge. Nà nø nàò mvíí rì taqkèní èlushì pè èíe. Nàí màwūnshaq rì kèní gø dvkø̀mvm pè èíe v̄lòe. Angkàngpèí ang svng vshuq mvgv́m nà nø nà nǿnggøp kèní ni nà svng ngàí kà rvtlv́m íe. Ngà nø nøtzaq pè íngà nø ngàò mvíí rì kèní lungshø̀ng nø màwūnshaq rì kèní dvkø̀mv́mò we svng nàí èsháò nìnø ngà vtv́ng dv̀ng dvgvp vrv́ng nàn mvzv́n kut wa vtv́ng lúnlv́m rvt ngà gùmsùng lòng nø pàwá gùmsùng dum taq mègà lò ma v̄lòe. Wekvt angkàngpèí shvnvngriprì svng dvkv́mò nø gùmsùng 1 mìnà lòng nø ang wul kèní èlùnøng nø gùmsùng 10 mìnà v́lāò pè svng èzínøng v̄lòe. Iwe angmaqí ang svng vkàngpèá ang nø 10 mìnà v́lāòe v̄lòe. Angkàngpèí nø ngàí v̄la nìni v́lāò gǿ svng nø rama daqòe. Màv́lāò gǿ kèní nø ang vdá dv́ngte gø vtv́ngā bǿòe. Ngà svng ngv̀nshaq wáshì nø ngà nø angmaq mvdv̀mø koqkv́m wáshìlv́m mèwv̄m we rì svng èshvrnøng nø ngà mv́rdv̀ngø èshvtnøng v̄l lú ngòe v̄lòe. Angí yvdv́ng pv̀n shø̀n dv́ng bǿà mèpvng Yesu nø angmaq vzv̀ngzv̀ng Yerusalem svng ngv̄ngá mì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.